जुदा जंजाल bai Kubulja Jompujola Boys Girls Hostel tei Takarjola Boys Girls Hostel Salkolog bisikolog rumui omha jingzalona tongma tonglayo tiprasa pusaro tiprasa rang sungai dok obhai koktoma khnawi thangu sogikya TISF Jompujola Division ni ngai dolsa adongro thangu nugikya khitai nok suditai nok ceiling fan tui songjongnai nok covid jatra jat jingzal bai kupulung mekan nangjak sidra nangjak kakak muka engjak borongni juda jingzal ni kok rung söngnai rok bai hostel tong rok bai malai kok lam salaikya tei hostel songma sungma tongma sama bebangno khi sudui nok bebangno chiri nebekya TISF ni adong rok ar thangai manjak dekya Hakim Debruma Somorji Debruma Dhananjay Debruma Obiram Debruma khobui ibuna adong rok norok tini oro tamni bagai faikya tei norok o jaga fainai bumhai student rokni somosya rok no nukha omno sungno kisa sugubi saga sanai Tulano जों media person hambai marwa जों dini Jompujola subdivision by kaisa school tongo SDM Memorial High School o Sudanya Memorial High School ro जों dini first dini TISF by Songsajak Bubagrani Tidunung by जों dini first visit khaikya o jaga जों boys hostel o khaipekya o jaga जों dini phainuk khaikya tam problem mangkha जों filter duitabo 50 jona haiporok use khaimanu tei oboni bisingo ekta room o 10 jona student fan duita bai borok cover ma khayo tai bongni wati jora tabuktai wati jora tei satung jora bongni nukhungti wati ti klai tongo wati jora borok thunani tai sebmanja tai satungni bagai hingke fan krini bagai bongni fan ni bo problem tai toini to problem toilet bo problem oba hayang जों tini borok bai malaikya ni je mansa जों TISF ni जों bongo help khanye te chubanai जों bongni logibo tongnai oboni bagani जों tini kok kesaro khanye salo जों bongno je manmani जों rafai mung tongnai tini obno जों tini bongbai kok kesari जों amsa jaro tini ankong mat ke nongni hostel logo norok bahikema tong ba nongni somosya rok bobtei norok tirongni problem da amrok nongni hostel tom jingjal tong amrok ke sekhana di problem to tei nango mane filter duita sini enggak satra to 50 jona ai 50 jona bai duita filter bai cover ma khayo enggak fan to duita ekta room duita si fan enggak asuk nogaro nangya enggak tai tin ro bukapla thunani watin jora thunani nango enggak thunani asuk aram nangya tei kalayo damka enggak tai dogar bu kakak tai dogaro nango enggak tai lamro enggak por jangnai tai boi tom jangnai amaro to table sitoroi enggak amaro nango bisna ro duita ro mat ekta room 50 ai 10 jona ekta room